Alors, as Commissioner said before, the President, the Vice President said before, comme le vice-président we are here with Pastor Brian. nous sommes ici avec le pasteur Briand. Pastor Brian is the President and founder of House of DOXA. Il est le président et le fondateur de House of DOXA. And that is my home church. Et ça là, c'est mon église. And so I learn from him every Sunday. Donc, tous les dimanches, j'apprends de lui. And he's not only here, he's here with his beautiful wife. Et il n'est pas seulement ici, il est ici avec sa charmante femme. I call her my auntie. Et je l'appelle ma soeur. And I believe he's going to be blessed. Et je sais qu'ils seront blessés. She's not just a minister of the gospel. She's not just a minister of the gospel. Elle est l'une elle n'est pas seulement un ministre de la bonne nouvelle. But she's also a trained doctor, medical doctor. Elle est aussi docteur dans la médecine. So she left her business. Pastor left his business and everything. Son cabinet, elle a laissé son travail. Elle est venue ici à cause de toi. Whatever the Je voudrais alors que toi, tu ouvres ton cœur après de and it is my pleasure et c'est un plaisir pour to moi. invite Dr. Oma. Qu'elle est invitée. Can you put your hands together for her? Applaudissez pour elle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let's celebrate our fellowship this morning. Let's give ourselves Commençons par applaudir le Seigneur. Célébrons le Seigneur ce matin. celebrate ourselves for looking so good this morning. La victoire ce matin. For looking so good for Jesus. Tu as été je ce matin. Let's celebrate Jesus in our lives. Commencez par célébrer Jésus dans notre vie. Amen. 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 So this morning, Ce matin, I wanted to encourage us in the place of prayer. je voudrais nous encourager en ce qui concerne la prière. When Pastor Moses Pasteur Moïse, has already encouraged us, I think I should sit down. il nous a déjà encouragés et ça me plaît d'aller m'asseoir même en même temps. All right. So this morning, I would like to encourage us in the place of prayer. Alors ce matin, je voudrais nous encourager dans la prière. Not just prayers, but answer prayers. Ce n'est pas seulement la prière, mais la réponse à la prière. How to have an effective prayer life. Comment avoir une vie de prière efficace. Yeah. But because of Mais time, à cause de temps, we will not go into great depths. nous n'allons pas aller en toute profondeur. I'm just going to share with you guys some key points. Je vais juste vous enseigner certains points clés. And if you have other questions after that, Et après ça, si vous avez d'autres questions, you have your honorable pastors right here. vous avez le pasteur là Yeah, that they will answer for qui you. vont Amen. vous répondre à ces questions. Amen. Amen. So, like Pastor Moses has said earlier that, you know, Comme tout à that l'heure, one of the one that we here in the African nation, we are the most prayerful, what they would consider the most prayerful people. comme le père Moïse était en train de dire tout à l'heure, que en Afrique ici, en ce qui concerne la prière, si on doit décorer le monde, l'Afrique a le premier. We give ourselves to prayer, to going to church, to fasting. Nous s'attendons à la prière, aller à l'église, jeûne, ça on est bien dedans. Yeah, we are very known for prayer. Et le monde entier nous connaît en ce qui concerne la prière. But the problem is not prayer. Mais le problème n'est pas la prière. The problem is there are two things here that we are going to be dealing with this morning. Le problème est deux choses que nous allons éclaircir ce matin. Who we are praying with, À qui nous prions and the knowledge to prayer. et la connaissance de la prière. Okay. So the first part that we are going to be dealing with La is première partie est the character of God la nature, le caractère de Dieu, nature de Dieu, in the place of prayer. au lieu de prière. Because when we say we are praying, what do we mean? Parce que quand nous prions, de quoi nous avons besoin? What are you doing when you are praying? Qu'est-ce que tu fais quand tu pries? Are you just saying words?
Est-ce que tu fais sortir simplement des mots? Are you begging God? Ou bien tu demandes à Dieu? Are you demanding from Ou God? bien tu demandes quelque chose de Dieu? Are you reciting scriptures? Ou bien tu fais des récitations des Écritures? Are you just saying things hoping that they will happen? Ou bien tu dis des choses en croyant que ça va se produire, ça va se passer? Because most of the time when we pray, this is what we are doing. Parce que la plupart du temps quand nous prions, c'est ce que nous faisons. And that's why we see that a lot of our prayers are not C'est answered. pourquoi nous voyons que plusieurs de nos prières ne sont pas exaucées. Amen. Amen. So I will start off by just share with us a couple of scriptures Je vais vous partager avec vous quelques écritures that speaks to prayer. qui parlent à propos de la prière. The first one is going to be James 1:5. Le premier c'est Jacques 1, verset 5. And you don't have to put them up because I'm just going to go over them quick. Parce que je ne vais pas le faire, je vais aller directement. James 1:5 says that if any of us lack wisdom, we can ask of God, who giveth generously to all without finding fault. Il dit si l'un de vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qu'il la lui donnera, car il donne à tous généreusement et sans faire de reproche. This is going to be our foundation scripture for today. C'est notre verset de fondation, notre verset de base. In Mark 11:24, Dans le livre de Marc 11, verset 24, Jesus assures us that whatever we ask for in prayer, Jésus nous a assuré que tout ce que nous demandons en prière, believing we will receive. crois en cela et tu recevras cela. Luke 11:11. Luc 11, verset 11, Jesus reminds us that if earthly fathers know how to give good gifts to their children, et Jésus nous a rappelé que si un être humain père sait comment donner de bonnes choses à ses enfants, how much more our Heavenly Father gives the Holy Spirit to those who ask. combien de plus notre Père Céleste ne va donner de cet esprit à ceux-là. And in Matthew 6:8, Et Matthieu 6, verset 8, Jesus reminds us that our Father knows what we need before we even ask. Jésus nous a dit que notre Dieu connaît ce que dont nous avons besoin avant que nous ouvrons même notre bouche pour dire nous prier. So as we have established here that prayer is communication, is communion between you and your Father. Donc comme nous avons établi, la prière c'est la communication, c'est la communion entre le Père et toi. So if you don't know the character of your Father, Donc si tu ne connais pas l'habitude, les caractères, la nature de ton Père, you cannot have an effective prayer life. tu ne peux pas avoir une vie de prière efficace. If you are not established, if you have not established yourself in the single character of your Father, Si tu n'es pas établi dans le caractère unique de ton Père, you will always pray wrong. tu vas toujours prier de manière mauvaise. So the first most important part of prayer Donc la première chose la plus importante de la prière is to understand, not just understanding, but know the single character of God. c'est comprendre, pas seulement comprendre, mais connaître le caractère unique de Dieu. Because God is the one you are praying to. Parce que c'est à lui que tu pries. So if you do not have an assurance, if you do not have an assurance of His character, it is going to be very difficult to communicate and receive from Him. Si tu n'as pas l'assurance de son caractère, il te sera difficile d'être sûr que ta prière est exaucée. So the first part I want us to know is that God has a single character. Donc, la première chose que je voudrais que vous notez, Dieu a un caractère unique. Single. Caractère de Dieu, c'est unique, c'est un. I will emphasize on that. A single character. Je vais reprendre encore. Dieu a un caractère unique. Because if you don't believe that God has a single character, Parce que si tu ne crois pas que Dieu a un caractère unique, your prayer is just running your mouth and you're wasting your time and your energy. ta prière, c'est tu es en train de bouger simplement ta bouche et tu perds ton énergie en vain. And this single character of God is that God is a good God. Et le seul et unique caractère de Dieu est que Dieu est bon.
He is a good God. C'est un Dieu bon. In His goodness, Et dans cette bonté, dans sa bonté, there is love. il y a amour. And out of this is love. Et dans cet amour, Is when He gives you everything that you need. c'est par là il te donne tout ce que dont tu demandes. And so, if you don't know that God is a good God and there is no iota of darkness inside of Him, Et si tu ne sais pas que Dieu est un bon Dieu bon, et qu'il n'y a rien de ténèbres en lui, when you are praying, you are saying, when you pray, you don't have this consciousness. si tu pries et que ça là n'est pas dans ta tête en priant, You will be thinking that maybe God will give and God will not give. tu vas dire, tu vas penser que Dieu va donner, bon, bien, Dieu ne va pas donner. You will be thinking that maybe I need to do something before I can ask, because if I don't do that thing before I ask, God will not answer me. Tu vas te dire, mais il faudrait que je fasse telle chose. Sinon, si je ne le fais pas, Dieu ne va pas répondre à ma prière. So that's why you need to know that God is a good God. C'est pourquoi vous devez savoir que Dieu est un bon Dieu. Because if you know that He is a good God, you will have that confidence that each time you open your mouth and talk to your Father, He hears you always. Donc tu dois savoir que c'est un Dieu bon Dieu. Et quand tu parles à ton Père, toujours il t'entend. Because your receiving is going to be based on His goodness. Your receiving. Tu es en train de recevoir de lui. It's going to be based on His goodness. En recevant de lui, ça va être basé sur sa bonté. And it's going to be based on His goodness, irregardless of your works. Et ça s'accentuer sur sa bonté. Et ne compte pas sur ce que tu dis. Irregardless of the prayer that you are praying. Ne compte pas sur ce que sur quoi tu pries. Irregardless of the good things you are doing. Dieu ne va pas regarder les bonnes choses que tu fais avant de te répondre. Irregardless of if you are a minister or not a minister. Dieu ne va pas regarder si tu es un ministre ou bien tu n'es pas un ministre avant de répondre à ta prière. Irregardless of if you are old or you are young. Dieu ne va pas regarder si tu es un vieil ou jeune avant de répondre à ta prière. The answer to his prayer is conditioned on Him. Donc la réponse, les choses de sa prière dépendent de lui-même. And it's because He is a good God. Et ça dépend parce qu'il est un bon Dieu. And He's a good God, so He knows nothing evil. Donc en tant que bon Dieu, il ne connaît rien de mauvais. So God can only give you who He is and what He has. Donc Dieu ne peut que te donner ce qu'il est et ce qu'il a. So now that we have established God's character, Maintenant, on peut dire qu'on a établi le caractère unique de Dieu. Pastor Moses already said that the next part to an effective prayer life is knowledge. Et le pasteur Moïse a dit tout à l'heure que la prière efficace est basée aussi sur la connaissance. Now the knowledge that you have in what God, in the character of God, is how it's going to define your prayer life. Donc la connaissance que tu as de la nature du caractère de Dieu qui va définir l'efficacité de ta prière. So let me tell you that any prayer outside of the confinement of God's love, God cannot answer it. Permettez-moi de vous dire que toute prière que vous priez, au-delà de la nature du caractère de Dieu, n'a pas de réponse. He cannot answer anything outside of love. Il ne peut rien répondre comme prière si c'est en dehors de l'amour. So if you are praying that somebody should fall and die, God cannot answer that Si prayer. tu pries, tu dis, on dit que quelqu'un doit mourir, que Dieu ne répondra pas à cette prière. So if you are one of those that pray that all those evil spirits that are chasing after me in the person of prayer, let that evil spirit attack that person. God is not there. Si tu pries, Seigneur, tous ces mauvais esprits, tous ceux-là ennemis de famille qui me poursuivent, Holy Ghost fire. Dieu n'est pas là. C'est pas Dieu. Because those prayers are prayers outside of God's love. Parce que ces prières sont des prières qui sont en dehors de l'amour de Dieu. Because prayer is one of the effective tools that God has given us. Parce que la prière est l'un des outils très efficaces que Dieu nous a donné. So in the place of prayer, we generate power. Donc dans le lieu de prière, nous accumulons la puissance.
nous ressortons la puissance. Yes, because the Holy Spirit now inside of us is the power of God inside of us. L'Esprit Saint en nous est la puissance de Dieu en nous. So in the place of prayer, what we are doing is that we are generating power, and then we use our word to give this power direction on where to go. Donc dans le lieu de prière, nous utilisons la prière pour générer la cause et la parole de Dieu est ressortie dans la direction de ce que nous voulons dire. So there are four essential ways on types of prayer. Il y a 4 manières essentielles de prier. So there is prayer for praying for yourself. Il y a la prière qu'on prie à soi-même, prière pour soi-même. There is prayer for praying for things. Il y a la prière à prier pour des choses. There is prayer for praying for circumstances. Il y a des prières à prier pour des circonstances. And there is prayer for praying for people. Il y a des prières à prier pour des gens, d'autres personnes. Now when it comes, I just want to give you guys some examples. Since we are limited on time, I'm just going to give you guys some examples so you begin to think about it. Je vais donner des exemples, vous allez commencer par penser sur cela. So when you pray for things, God has given us authority in the place of things. Quand vous priez pour les choses, Dieu nous a déjà donné l'autorité sur les choses. So for example, if you go down to your crop, let's as a farmer, because I see that most people here are farmers. When you go down to your farm and your crops are now growing like they are supposed to grow, Que je suppose qu'il y a plusieurs parmi nous qui sont des maraîchers, des agriculteurs, si vous plantez quelque chose dans votre jardin ou champ et que ça ne grandit pas tel que vous l'auriez voulu, now in that type of prayer, you are not asking God to do something. et en ce moment tu demandes à Dieu de faire quelque chose. That is the place where you use your authority. C'est en ce lieu que tu utilises ton autorité. And you begin to speak to the crop. Tu commences par parler à cette plante-là. Because those are things that now as a believer you have authority over. Parce que ça, c'est des choses en tant que croyant, des choses sur quoi tu as autorité. And the next one is circumstances. In the place of circumstances, we have authority. Donc, dans le lieu, deuxième, c'est la circonstance. Dans le lieu des circonstances, nous avons l'autorité. Yeah. Now, when it comes to praying for people, Quand ça vient au lieu, quand vient au moment où on veut prier pour d'autres personnes, when you pray for people, it's not a place that you have authority. quand vous priez pour des gens là, vous n'avez pas d'autorité. God has not given you authority over man. Dieu ne t'a pas donné d'autorité sur l'homme. So any prayer that you are praying in the place of authority over man is witchcraft. Si tu pries une prière pour prendre l'autorité sur un homme, ça là c'est Dieu. C'est de la sorcellerie. Yeah. So when it comes to people, you don't pray with them and with authority or going over their will. But what you do is that you pray to capture their heart. Quand c'est pour l'intercession, vous ne priez pas pour avoir autorité sur la personne parce que vous n'êtes pas le détenteur de l'autorité. Vous priez pour attaquer le cœur de la personne. Because you see, even with us, God does not use authority over us. He has given us a will to choose. Parce que même Dieu, il ne fait pas de pression sur nous. Il ne nous impose pas quelque chose. Pourquoi? Il nous a donné le temps du choix. But then he tells us that it is the goodness of God that draws us to Him. Mais il dit que c'est la bonté de Dieu qui nous a amenés là. So when it comes to people, you pray for the perception of their heart. Donc quand ça vient à prier ailleurs, tu pries en perception de leur cœur. So for example, you cannot pray for somebody that they can get saved. Par exemple, tu peux prier pour quelqu'un pour qu'il soit sauvé. That is a prayer that God cannot answer. C'est une prière que Dieu ne peut pas exaucer. But how you pray is that you pray for that person to have an encounter with men and women of God that have this knowledge. Mais ta prière doit être que Dieu fasse que cette personne rencontre, ou bien elle de rencontre divine avec quelqu'un ou bien quelqu'un qui a la connaissance de la vérité, qui a la connaissance de la bonne nouvelle. Là, la personne pouvait accepter ou rejeter.
You pray for circumstances and situations to arise so that person will be in a place where they will hear this gospel. Donc vous priez pour les choses et les circonstances pour que les personnes puissent se retrouver à un lieu où la bonne nouvelle est en train d'être annoncée. So if you are sitting there saying, God, please save my mother, God, please save my children, God, please save my family, that prayer you're wasting an energy. Je suppose que tu dis, Seigneur, sauve mes enfants, sauve mon mari, sauve mes parents, sauve mes enfants. Tu perds ton temps, c'est pas ça. Dieu ne exauce pas cette prière. But how you want to pray that, Father, I thank you that circumstances are arising. Mais tu peux prier ça et que les circonstances se lèvent. That my family, my children, my loved ones will encounter the gospel. Afin que mes bien-aimés, ma famille, mes parents puissent rencontrer la bonne nouvelle. You pray that men and women will arise that will preach this gospel with boldness. Oui, vous avez prié pour des hommes ou des femmes se lèvent pour prêcher cette bonne nouvelle. You pray for your pastors because if they don't preach this gospel, the people cannot hear. And if the people cannot hear, they cannot receive it, and so they cannot be saved. Donc vous priez pour vos pasteurs afin qu'ils continuent à prêcher. Parce que si les gens n'entendent pas la bonne nouvelle, ils ne peuvent pas être sauvés. So that is how you pray effectively. C'est comme ça qu'on prie de façon efficace. So when you pray like that, you have an assurance that your prayers are being answered. Quand vous priez de cette manière, soyez sûr que votre prière est exaucée. And you are not just wasting your energy and Et là, vous n'êtes pas en train de perdre vos énergies autant. So remember that one, prayer, you have to have a single character about God. Sachez que avant de prier, vous devez connaître le caractère unique de Dieu. And then two, you want to pray about you want to pray about the knowledge in the revelation of Christ, the life of Christ. Donc vous devez prier pour la révélation, la connaissance de Christ. And then in the important for prayer, we're putting it in two parts. The first, when you pray for things and you pray for circumstances and situations, you use your authority. Et après, on a dit pour les cas, on dit si vous priez pour des choses ou bien vous priez pour des circonstances, vous avez la puissance, vous avez l'autorité sur ces choses-là. Those are not prayers that you pray to God. Ça là, ne peut pas demander à Dieu de le faire. Those are prayers that you pray for. Those are prayers that you use your authority over. C'est les prières tu utilises ton autorité que Dieu t'a donnée sur. Now, prayers that you are praying for yourself and praying for people. Mais la prière que tu pries à toi-même ou à des gens. You are praying, for example, if you want to pray for yourself to get a job. Par exemple, tu veux prier pour toi-même pour avoir un travail. A job is in the hand of a man. Le travail que tu cherches là, c'est dans la main de quelqu'un. So because that job is in the hands of a man, you cannot use authority over a man. Donc, parce que ton travail est dans la main de quelqu'un, tu ne peux pas utiliser autorité pour prendre ça chez la personne. The way you pray is for favor with that man. Ce que ta prière est que tu trouves faveur devant cette personne-là. You pray that when you stand in front of the man and you begin to sing, that the man will favor you more than anything else. Donc ta prière c'est que si tu te retrouves devant la personne, que la personne te favorise plus que d'autres personnes. It is in that place of favor that now the man's heart is persuaded towards you. Donc c'est dans la réponse à cette prière que la personne commence par t'apprécier pour de rien et commence par, tu deviens attirant devant lui. That's why you see, no matter what you do, you use, no matter whatever you use, it does not work because man has a will and they have the right to choose between their will. C'est pourquoi vous avez dit, vous allez voir que malgré la prière, malgré tous les gris-gris que tu fais, tu n'as jamais de travail. Pourquoi? L'homme, ce qui tu peux prendre le travail a une volonté. So those are the things. And yesterday, one of the things that we said is that we use our advantage in those places is because now we are men and women of God. So we have righteousness inside of us. We do good things. And when you are a good person, you attract favor. Et l'une des choses que nous avons dit hier, c'est que nous avons la justice de Dieu en nous. Donc nous sommes des personnes bonnes. Donc si nous utilisons cette bonne manière parmi les êtres humains, les gens commencent par nous accepter. And those are the key things that I wanted to highlight today, or to highlight to us about prayer today. And I hope that you will keep this in mind when you are praying. Because
as a believer, you have the authority. Et je crois que Use it wisely. Okay, grow in this knowledge so that you can align your words with God's words. Because God wants carry that power. They carry that authority. And when you speak God's word, you are giving it direction on where it should go. And to do what you want it to do. voilà les choses que je vais partager avec vous ce matin. Vous devez avoir la parole de Dieu dans la bouche, que vous devez confesser dans votre autorité. Et ça pourra vraiment faire ce que Dieu voudrait que vous soyez. Amen. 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 Glory be to Jesus. Gloire à Dieu. If you enjoy that, Est-ce que vous avez joui de cela? that is powerful. C'est puissant. Wow. You know, I didn't know this thing. Je vais vous dire, je ne connaissais pas ces choses-là. Je ne connaissais pas. In this country, Dans ce pays, we pray. nous prions au Bénin. Prions au Bénin ici. Nous prions. You remember? Moi-même, qui suis, je me rappelle. You remember? Yes. Nous, dans le 10 p.m. You remember? À partir de 22h. 10 p.m. À partir de 22h. Oh, you stay there. You stay there. Toi, reste là. Toi, reste ici. Toi, reste ici. So, you represent the principalities of Canada. Toi, tu représentes beaucoup de progression de Canada. You go against the principalities in Parakou. Toi, il faut prier contre les principautés de Parakou. I'm against all the principalities Et moi, je suis contre tous les in principautés. Akombi. Ah, From 10 p.m. to 6 a.m. de 22h à 6h00. Pray in this country. Nous prions dans ce 10 p.m. de 22h to 6 a.m. à 6h00 sans pause. Praying. Nous prions. Praying. Nous prions. Every power, Toute puissance, every evil spirit, tout esprit mauvais, Father, kill them. Baba, Kill them. tue-les, Kill them. tue-les. And the following day, Et le jour qui suit, those spirits are still working. ces esprits-là continuent à marcher encore. Okay. You know why we have a lot of witchcraft? Vous savez pourquoi on a beaucoup de sorcellerie? Because believers empower them. Parce que nous les croyants, nous l'avons fortifié. On les a donné de l'énergie chaque jour. Nous la nourrissons. What you focus on gets magnified. Regarde ça. Magnified. Ce sur quoi tu as focalisé se magnifie. Ça prend plus, se manifeste ou bien se glorifie. Ça s'amplifie. Plus tu prends le temps de parler à la chose, plus la chose s'agrandit. The first thing she said, La première chose qu'elle a you dit, must understand the character of God. vous pouvez comprendre le caractère unique de You Dieu. need to. It's an obligation. Ça là, c'est une obligation. If you don't know God, Si vous ne connaissez pas Dieu, that is when you will pray c'est en cela que vous allez prier that God should kill somebody. que Dieu va tuer quelqu'un. Listen, Écoutez, I know some of you are asking yourself, je sais que plusieurs parmi vous êtes en train de vous demander, I know a prophet je connais un prophète that said die qui a dit tout, and the person died. mais la personne effectivement est morte. Now, Maintenant, what you need to know ce qu'il faut savoir, that at that moment, en ce moment, the prophet has employed the work of the one that is in charge of death. le prophète a employé celui qui est en charge de l'esprit de la mort. And now, how did he do that? Et comment il a fait? He did that by activating death by his word. Il a fait en activant la mort par lui-même, par sa parole. And that is why Et c'est pourquoi the Bible tells us la believers Bible nous a dit, nous les croyants, that there is power. qui a la puissance. Here, Écoutez, où? but because we know Jesus Mais parce que nous connaissons as Jésus the character of God, et le caractère de Dieu, we don't kill people with our mouth. nous ne tuons pas des gens avec notre Bless people with our nous mouth. bénissons des gens avec notre bouche. So knowing that God is a good God Vous sachez que Dieu est un bon Dieu, help you to pray right. ça te permet de bien prier. When I left this Africa, Quand j'ai quitté l'Afrique,
And I got to the US. Et je me suis retrouvé en Amérique. I want to make a confession. Je voudrais faire une I confession. just want you to, whatever she said, to sink into you. Parce que je voudrais que ce qu'elle a dit puisse So that you not be wasting your time. pour que vous ne perdez pas votre temps. When I go to the US, Quand je me suis retrouvé en Amérique, so we gathered together to pray with friends, you know, friends, my nous nous friends. sommes retrouvés entre amis en Amérique. And as we gathered, Et quand nous sommes retrouvés, they now start praying. ils ont commencé à prier. So they were praying like this. Ils priaient comme ça. Oh, Father, we just thank you for the Lord. Bless you. Just thank you, man. Love you, like. What is wrong with you? Qu'est-ce qui se passe dans la salle? Because in my mind, Parce que dans ma pensée, the more la plus vivante qui that is God is not the only parce que je ne peux pas bien. Il va penser bien. So I look at them with contempt. Donc j'ai regardé avec These people are so carnal. j'ai dit ceux-là sont trop chanal. Pastor will be preaching. Parce que c'est en train de We prêcher. see husband and wife sit together. Vous allez voir, et la femme elle se balade ensemble. And the husband will be doing like this for Le mari que sa femme est à sa femme. Parce que c'est en train de prêcher. It's when I saw that. Quand vous êtes là, In the presence of God, à la présence de Dieu, you are loving a woman. tu es en train de toucher la dernière de ta femme humaine. My prayer cannot be answered here. Ah, j'ai dit ici, je ne peux pas exaucer ma prière ici. Why? Because in my mind, Pourquoi? Parce que dans mon God is like this kind of Dieu est comme mystic un Dieu mystique that is looking with red eyes. qui regarde avec des yeux rouges. Today, Aujourd'hui, I want you to have it at the back of your je heart. voudrais que vous gardez ça dans votre corps. God is a Dieu good est un Dieu bon. God C'est un and bon approach God based on the fact that you know that it's a good God. Donc, pour vous approcher de Dieu, basant sur le fait que vous savez que c'est un bon Dieu. As she said, it's not about you. Elle a dit, c'est pas à propos de vous, c'est à propos de lui-même. Are you having fun already? Est-ce que vous êtes émerveillés ce matin? More fun is coming. Are you Il y a having fun plus already? de comédie, plus de rire qui va venir encore. Glory be to Jesus. Put your question back. Commencez par écrire vos questions quelque part. Hein?